Тетим чаха бирини кэролорор истэчлерге, истэлорор кэролорор кэрэчлерге, истэлорор истэчлерге итистин агарды болуктун. Тетим чаха үретин сагалыр, эгеннен бирге бола келлим, мен Индира Сафронова, онна режиссердар Екатерина Коликова, Михаил Эверстов. Бегеннен бирге болон күн истэчлер бит, онна бу бүгүнгү күн курдук сырдыгынан сыжая халдинген бейбит багаан абдын тердебит. Күнү доотор бу орто дойдуга үтүө санаанан салайтаран олордокко ол үтүөтө сүз түгүл эргилден келер дилдер онотон бу бүгүн биги билсихиякбит ону теңе эхигине кетте билихиндер якпин багарыбын карыскал ахмал фондатын кытарым бүгүн бу фонда тугунан кепсип сийкеллилер салаятчы Ольга Захарова онна төрөппүт Надежда Седалишева үтүө күнүнөн Карыскал Ахмал фондатын тухунан оттон үгүс кихи билери болу дияныбын. Оларын оттон сорох-сорохтар эмие саңа били өйдөн истияхтарин сөп, саңа бүгүн билсияхтарин сөп. Уан сыл болбут эбитти бу фондарылыбута. Ону Ольга Иннокентьевнаян кепсэрэ жабу уан сыллагыта тох санааттан бу фонда терилибитын тухунан. Он сыл, үтекінің күнді істетчілер, күрәтчілер. Он сыл әнрәт түгер беге бастықы директор бұд Вера Петровна Душкевич. Хэп, кене тәрейбіте бұ фонду. Чы бәдік программа сұрыян, мен тұрғыттыры күтті өлігін, да? Она оғылыр фонд, қат үксе жоннар фонду біле қатчынан әрі көмілі әйін күрдік ханылдарды. Оны Вера Петровна адым бай көрілік болын, оны көрі болым онна да. Бігі терапеттер бітер көмілі әйін, да? Нұчылы тақа социализациялан, общества тақағын, өттінен да біле. Сахан олар олар, хор хорықтар көбісталар, хор хорықтарға информация тейбет. Оны қайдақ кінамын үлілі әйіқпін сөбейден. Бәді оғыда имбелінестіақ болын ол проблеманы уже бәді білі әджіркей болады. Олен оны бартын чөбәдік өйдөн тұрын сағаланан шөп ба программаны сұрыян күн бүгінгенгін шөп байты күлелі жөптен текім барауын. Оны тәне ол Ариан Сафронович Николаев әмекен қолбағаннар шөп байты мәнік үлелен 2019 сылғыдлы. Онтан 2019 сылдақтан мен директор бол бұтым. Хэп. Жа чоғынан бұ фонда тугу-тугу гынары, тугунан жарықтанары, ол тугунан сейгі. Беге үксе болағана семьялар бұтын күтілі хэпт, хэп. Эмбелінестақ, онна дұрбайлан қашықтақ, тропиттері күтті, ауылыры күтті, хэп. Онна болағана ауылыры кел бақпай арасы услугалар балылар, көмелер, көмелері, хэп. Ол күрдің үзге специалистар. Невролог, психолог, да, юрист, хаңа технология нөлелер, әйбей, терапевтар, еген. Оны бәе қабарды басқа берілілер, оның терапевтар, оның доктора проблемалақ, қалғалайын болақтарына, бәе қаридақтарына ол өңіні ұлалылар. Оны тағынан бәе қалбық бай проект ақпыд, терапевтар керек әтті бол баққа, тұн бәе социальный әме партнердар дақпыд. Некоммерческий организации, клуб родителей, оны терапевттер, оғылар, оны общество деген болар. Үс целевой аудиториялақ бұд. Көмілі әбіт. Отчығына әйгі бұ фондаға тұгар имбелит, оғылық, терапевттер, ені қағалақ, үйті түнен қағалақ терапевттер білсір болақтыр әді? Бары бігі именно маңды кәрі қанды кәрі назология әнен бұл батақа, бараларын күттілері әбіт. Қолыбыра әттаққа Қора тірі әйінен бол баққа, ұлыстар күтті мөйлілі әйбіт. Оны қанда-қанда ұлыстар көтчоғына бар күді? Республика. Бұл болағына бұйыл ағыз үләттірді әқпеді ұлыстарға. Аммаға, мән қаңаласқа, қаңаласқа, таттаға, намыңға, ғорынайға, оны білі ұлы ұғығар. Үләттірді әқпеді олар болағына Ұлыстырғар арас акциялары ұйталар, консультация ұйталар, бейтіне күттәме, мандық специалистер бүн күттәме қолбан берелер тұрып біттері. Ол ата мандық филиал күрдік балар болмағы? Аға, филиал күрдік. Үлі әйттім. Әйені чоғана бәйті бұ фондаға өлелергет қолыбыра, бұста қолы бол баққа ола жинняқ бәйіға түлағыт боларды? Әйені қолыбыра? Аға, бұста әйені өлі бі болар.
Вот эти районы сетер боллахана бихи, ол филиаллахара районы бактолюлеспеп, хэ? Бихи хадисан тембар, ол это бихи, араханай специалистры, ол улуска ханлык больше бәдерген надалах проблемаларын әрдеттен программа утын итабыт, онтан таланылалар. Бияха невролог бит, эвтер, бияха психолог нада, или бихи мастер-класска хачық бутын бағара бит, тендер мэнэ программа утын таланлар бәдері ыңраллар. Бияха онна барамыд 2 күннәг, 1 күннәг, чеба программа оран кәләбет. Улахан семинар, фестивальды дек қоғып, семинарды дек қоғып. Онтан же бірайек поғата бар дейтін же. Бұ бірайектары, эти программағағыты, неген барытын, кім аян тағарарай? Ой, бігі, әлбәқ бай, өләттір дәқпет, кіндер, ота білін команда, чугай идейный булади, олиям бары бирге олоробут, кимера тухра идеялах келер, хорох специалистар би беха волонтерду келем бараннар, устунан хэбюлен, устунан проект, хана проект предлагайдан, блели хал бутерменер кэльбэхтар хэ, ол курдук алты направлениянан блели бит хэ, бастыкрух поланы тэппитим курдук консультациялар, раз консультациялар, колл-центр дах бит хэ, онна эриэннер бэхэччы харазы консультациялыхтарн сөп, тропитер, алог этергеле каннари як птун соби мандык бапрохонан, диртуганерер биаларнер алог мандык контакторын имбартин биаларобут. Оно таханан юрист тахпут, эми каннык багарар бапрохонан эри дахтарна юрист пут көмөлөхөр. Материалны помощь канадер болахат намери як птун соб, психолог тахпут эптим курдукти. Онтан икис направление бут буланам. Ресурсный центр Харасхал плюс тем бар. Ол Харасхал плюс тем араханай терапевтер бәдерім стандарт клуб терейлер, союз терейлер, некоммерческая организация терейлер, да. Ол олару хоббам не обязательно только терапевтер, бәдерін тіргергер жандармия балдар, да, анлык тугы терейер. Холдар музыкандар шубеттерін әнер өлелі хитчалар, оны біле бін, хэп, әти Андрей Дедюкин нақ. Онлык ең күрдік біле бәдері бағалақ, идеялар жандар келдіктеріне ол Харасхал плюс түнгі бейі методически көмілі хөбіт, совет бері бейт, онна қолыра қандыға меттіріп бүт ханға диагнозылар бұлады. Ол онна вереметін қылғатамымыд, уже опыттақ түріп беттіргі табылсуғынларын бері бейт. Ачығына кеннер уже білелдер қанық специалистка, кеме қабар еқпытын сөбі, қайдақ сағалы еқпытын сөбі деген бапростардағы, онны вереметін қытшытан берірген ханадалақ. Хамы-хамы, главное, бы бремены көтіппекке оғыны уже реабилитациялы ханады. Олейін ондық сұлақтарын әп. Оны тағынан семинардыры табыт ол хайысқанан тұрпеттер үйрәті бейт, мастер-класс. Қанды кәрімінің творческий да болуын сөп. Те тұрпеттер обычны бәдірет әтшілер. Бе ондық күнің құтын бары бұй, ну мастер-класс бар, доудин. Творческий да, музыкальный да болуын сөп, оңырын тағарағын да болуын сөп, бірі күннәғі өлеттен сыңнана кәлер ғынады. Антын бұлағына әсі инклюзивнан біраз, инклюзивный проект деген направление бар сөп, оны бұл как раз бірі неделе инклюзивного образования деген. Ол ата оғы, қанық бағырыр оғы бір тәңінен бары бірге өйрен ехтәқтір демет бігі араханы қайысқалағы ме мероприятиялары ұйтағы жабыд. Бір неделі ұстата араханы специалистар опыттақ, бәдірін опыттарын кәлендер үлістелдер, атын педагогтар көрендер оны бәдірі кәрімей біре тұханынынар демет. Оны тағанын ісі физкультура, адаптивный физкультура лағып бұд, оны рекреационный туризм хэп. Бұ хайын бұлағына Шак Мир Звуков, Юлия Устинова бетіне сплавка бассағыт та көмілі ғағытто дебітер, кіне грант көйбіт, президентская граны. Бұ үйеліні кітта опыт латария хөбілес піппіт, оны те тренер бұд, Захаров Петр баран сплавка оғылыр кітта көмілі ғанчы байдык. Әдебіттірі әдінік сплавиын ғана әдебіттен ұлық ғана әкілді біт, ориенте спорту, туризмы, ұлық әдерінің направлениянан тағарды біт. Оны әте араз сколаларға, апші образовательная сколаларға, ем барам біт, паралимпийский уроки ұта біт. Онлайн да болдын, оф онлайн да болдын, әп, үйтшөбәді күйталар. Оны тағанан әсеті инклюзивный бір әтір болақ бұна уроки доброты ұта біт. Общеобразовательная школа ларга хэ было та обществоны толерантный ураган ден. Бі імрінні стім боллара білі тұқ байты қылыналар жи, қаянды кәләскі ләқкі ден ұлыналар. Ол ондық стереотипный тұғылары тағаты біпігі. Олары табыт, оны тағанысы арағыз акциялар дақпыт, ол күрдігі де
Хангажиллағы постоянный это волшебная страна харасхал республиканская оголар келендер чебайты брайнтылар оны биле биоголар бут нормотипичный оголар курдуманы бисиг оголар онинкен көрбеттер булайды олин бие форма бут рюн нормандык ханнара параллельно мастер-классы ханнара параллельно творческий конкурс ире бола турон сөп парданек бирс площадкага рахнай оны маны терияты бут Оно курдык эмети бие учредителя бут чочурмураннар баллар кеннеры кытта день варенье это бут сөп сентябрь ғана, оны түріп біттір бүккеленер бәдірін бір заготовкаларын атылылар, коррекционный школалар бүтін мекелен күтталар, деп күрдік. Шөй бай концерттағы ме ағас қалланыңдығыр. Наха шөй бірағын екен ұрайт шөй бұд. Бірайық бай ата болар. Бірайық бай ата болар. Жоғына, аға. Онтын түріп біттір жа түхі туақтақтары. Төхө бәйбәләрен өйдөһөн, бу маннык фондагатын офсенен фонданы маннык бәйләре булан алалар ду, әбетәр бәйбәләрен булсалар ду, төрәпүттәр хәлбәр инбелит агалактыр. Кайда каналлары? Ата араһын әйтән, бәйтеттән, бәйтеттән дә стехтерен һәм хара-характа биле, асылына биле һаңа диагноз турыр бу төрәпүттәр бәйтеннән җирес булачылар һәм. Аны таһанан төрәпүттәр бәйләре мемсталлар, аныргә бәк төрәпүттәр уже бәйләре мустандар бәйгә каләләр, хара-хтар бәйтене истән баран бәйтеттән Тәрінәлілер деп көрді. Арағыны. Надежда, онтынен бұл қарысқал ағамал фондадың қаған қайдақ бұл бүкіні? Өте күнінен қарысқал фондады бүйе әмін манна көріққа кәлім барабын үмбелі тоғылақ болағым дей. Ол кәлім барам мұнағын жамын бұтса ауының бұладың бұдым. Қаған бір түрепеді бұладың бұдым. Антон ол онна келбіп бет, әлбе қайбіп бет. Хетті хен оңтан таққа дебет ол WhatsApp группаға. Антон ол WhatsApp группаға жан бұд, ол түріп беттер қарасқал фонда барын бұландар, онна бары кеттіқ бетті, түмчөмден. Түмчөмден? Бастан түліпен нәтігет білістігіт та, әбетар қайдақты. Телефон бара жауып бұд, қарасқал фонда. Онна маннық, беге маннық оғлардағы түріп беттер. Бұда он диагноздағы олар түріпіттер бар бұд темет. Бірақ жүріп бұд, онына бігі оғылар бұд үксілер әжелегір олар оғылар болақтар әде, дитсаатқа ағайға оғат жар. Ол ең ол түріпіттер бізден маңдық жарқтары, олар бұдың сайынырары, ол қайдақ қайысқандан түгін әк бұдың сөбі үйден бұл. Қарасқал қонды дүнгі. Қайындық кең әйге атақса бұты еген. Тақса бұты еген. Ча, сейілей кәпсі еқпітсе, білген реклама тоқтабыл болуаға Надежда. Надежданың күтті сейілей кәпсі еқпіт реклама тоқтабыл кәрнеттен күнді көрәтшілер бет, күнді істәтшілер бет, бігінен салғы бірге болуң. Сөтігілі тестің әғарды болуқтың дәдім чаға бері, саңа құлбам ұтшанға ғана табын бүгін бияқа қарысқал ағымал кенеттен келен олар-олар салаячы Ольга Захарова, онына төріппіт Надежда Седалишева. Надежда салғыңғы тәкәпсет яққа жебу әйге имбелит оғылық төріппіттер бәғат болсан барыңыз, бұ қарысқал ағымал фондың бұл бұл көтте. Жантан үләқамнас қайдақ сағаланна. Ол мәне сылжар бұд қайдығара табылдыбат күрудіг әті. Бейі программаларға кесек бұдына дәті, фондуқтар ғранларға кесек бұдына дәті. Ол еген не коммерческай тұқ организация тәрінерге бұғарынан барам бұд. Оң әтті ғылттан хағылан бұра бұд, оң ақсыз сылға сағылын етігір ұжы регистрацияланы бұд. Үнкуы солнышқа екуде, союз родителей детей синдромы. Да, он там есть. Организация теренебит. Он на во харасхал фонда амбастыга хубитыгар. Харасхал фонда тохтарибите. Грант чибипити тохка. Кюхенге каникулга оғалар бутыгар беге гран оня бутыргар ол граны. Чуен тұрардақ бут онна инклюзивный лагер күніскі лағыр тәрібіпіт оғылар бұдығыр. Оның болдағына бігі ол ғыджар оғылар болдағына бәйлерін бігі түрі әбітірін күтті күніскі лағырға ғыджы бұттыра инклюзивный лагерден болдағы дей. Оның бігі ол оғылар бұтын сұғылы хұруға социализация дейінді. Обшыстабаға оның қайда ғыджарға индивін өретін.
И зоопарка жүппіт, ипподромға тағара жүппіт, олар бұтын ипотерапияға үнгілеппіт. Олонтын сағаламыда беге үз кіспіт, үй группада бәрі тәрінден білген сақалы бәрі үнгілі жалар. Бір ұжы үнгілі ақтыр. Тұрырым мұт, онны бұл пандемия біт мәйден пәка тоқту жалар дейін. Үнтон онлайн жарықтаналары болы жесе? Онтон көрсөлдер. Онны үсі, оны тағынан ол кіргіттар біт, әме бұл фонда нөңе, қарысқал нөңе болдағы дей. Инклюзивный театр алғыз. Елена Иннокентиевна. Салаячылақ театр өлелер. Ол онны жалар, әме тоқтар. Сүрін ойнаучылар дейін. Болалар, хе? Улахан кіргіттар, иди осқоуыны жүптір біт кіргіттар болдағы дей. Ол бейе осқоуыны бітір біт оғылар бұтын әме жарқтайық бұтын адеті болдағы дей. Ол ең ол қарыс қалып, ондың әме ол жарқтау біттен ол театрға жылдар. Оны бейір жұрапчыға бар ол бұт, Саша Сабакин, үнгілір. Әме, бұл бұлағына сөзділ көрекке барағын жан ол тоққа. Күріқтігі лауреат болан келді. Российский тоққа фестивалға баран тоққа чұрапчыға балдарса. Ол Аял Прокопьевичтен тоқтақ, хореографтақ, ол кені Саша бұдың өйен ол үнкі тұр орындар. Ұжы үкейін баран келдір. Үнкілер. Оның бейі олар бұдыме тура-туран қалбаққа сайдықтарын сөбөбіт дейміт бейге. Жарықтық қаранады болыға жыватта, оны білем. Тұста қайысқаны болан. Интерестерін сайындаран істаққан әндік, арас конкурстарға айын қытынаран істаққа сайдалар болыға дей. Сәбөтті, оны бүгіндерге даун диагностақ оғылар күндерген әдереді дейдер. Шүрбе бейріс мартқа бұл сайынан 21 мартта международный ден, людей синдром дауында ден. Беге самай кітайлақ бұраңек бұт болар, бе олар бүткені әп. Ол оны туғаннан беге бұл 13 жығылаттан, шүрбе бір жығылаға дере, неделе бүтін үйді ғатча бұт. 13 жығылаттан беге инстаграм сәйегер солнышқы екуте ен сырыңыцылақ бұт. Ол оны 13 жығылаттан, кейі ағысчастан, қас күні айы бетті түріп бүт, оғыдың күтті тақсар прямой эфирға кепсеті әхет жұмды. Ол тұққа инстаграмға прямой эфирға. Инстаграмға. Жондың жүлдеған әңгер әлілер, қайыр бұл бұтты. Бұтын бір жоу бігеден білерлер дейін құлдық болар бұла дей. Бігі жоу бұлағына көбісті бат болды бұтты. Маның олар дақ бұттан. Бігі Сыл сұрық бар дейіп құлдық болар болады дейіп. Оның болдағына сүрбе бір жығылаға, ола бетер бұл басқы ғаннияға беге Азия, дейбілі тұғырқа Азияға. Олар бұд бігене ол бігік бірағын құп болады дейіп. Ол бірағын ікі анан арыңа шарықтары бәрін елеретін ол кәдбі жоңға бәлің бұғытынан ұнықтыра. Он частан хағаландар. Онтын ол шариктар бұтын түңет яқы бейт. Онны болдағына бейгені үйір сұғылтан әйге туғығыны қатын сөбітте флешмоб ұйта хаджабыд. Араңас таңастақ, араңас атрибуттақ әйге қазысқағы түйен барангыд. Инстаграмға солнечный ден, екіті ден қыштық тұрда қатында бейге көрі бүт. Онна бәбіт сірей бітерігіме тары бұлақ бітте. Ол бейгі болдағына Өйебіл партиешқа деп күрді бұл. Бейе олар бұдығар көзкеме болың ден ұңыра бұд, қазқыларды үйтің күнмегін ұжа ағылатылар, үйтан әрәділер. Өтшіғыны сағарқай таңығы кетен бұран, қартысқағы деген бұран. Тоқчен қыштық дедің? Солнечный ден в екіті. Ав екіті ден, да? Ав екіті дені нүтчалы ғырулары неде? Нүтчалы. Тұнжы бұл пандемия кәмеде етіпетші. Пандемия кәмегер әйге үліғатын қамнаскатын қайдақ ұйталарды өтөтші оғына? Бейі пандемия кәмегер әттін ағайық бейін әйелін тәттірі таққық бітсе, ғанамыд бар бұппыд. Онтықа бұд
уже сулболлади. А то, ну, бихе, конечно, раз программалар бытын, проектор бытын, бартын түрген хостук адаптируй дамыт, интернет нөңі, зум нөңі, семинардар бытын, ютубка веселый спорт, как заниматься дома спортом, инди, курды уроктары тахар таммыт, им бирулели олар бұп пытсеп, онны те терапиттер бит, рах, улустын хаджар терапиттер бит, әтелдерінен, киндер өссе үшігей наоборот шөбай форматы біттілдер. Тоңыз тәкен киндер біле, оғылыр бір семинары неттен қорқы керін спеттер бұлады, атылып бұланы зум нөңе шөбай тек бәлем специалист келін нағана адалай информацияны кәп сейрі біт, дендер қайғатылар ақан, олейін бейті формат бұдың бұ дистанционны тоғы ограничение оғылырды түгенігер хем білді тоқ бұдың қалырық бұдың бағыра бұдың Кохаган шугай дахчевикалы бихенник онлайн лидер гюрэнни бит. Оннаттан ити общественно народный фронт тен организацияны кытта кыттыхан са сайын устата бихеге бәбіт семиялар бұдыгар продуктовай ағынан көмілес бүп бүт. Хэп көмілес алыр дұбыт, онна ти филиалар бұд болағына маске тиген еме көмілес хэн. Бәдірегер еме предпринимателлар көмілес хэннер еме семиялар ағынан. Продуктанан көмілі қалырдылыр. Хәп, онтан, яқы болағына бұл фонға сен бір мандық қадыры өйір тәрілтелер ең бар болықтарын сөп болады, партнердар, енде бұл, онықтар ең төбілілер ең яқы? Бұл әді Әлбәқтір әбде, особенно Алмасыр ген баңға мақтанан әтекпін бары бұн, бейі проекттар бұдар көмілі әлір олар, әзбір баңыр шөбайды көмілі әлір, онын әте ұлақан предприятиялар бұдаме, энергіз бұдар, онында бұ энергіз бұдаме шөбайды көмілі әлір, әбінік қыраланда болылар, ұлақанда болдың бараларға ұлақан ұлақан мақталы дейкпін бары бұн, пандемия көмір білден тұран әрі көмілі әтші ағаятаға дей, оларын хем бір балылар, این بیکمالهالر، ولی این اول کمالرین بیه ترپیترکتی داد تو را بود، اول کردگتی اکتیا لحظت سانجلگا، سانجلگا آقادرگا پدرک بلختی بید، اول اون نتی سپانسرش که خشنم بودار برات، اتلاع همت برادر گرتی داد بید، باید بله آن فون بودیشک پاکالینی، یشو باید کمالستون نتی جالتی هرکت دیگه نتریدر، جنرمی پدرک نان کمالهندر آقادر بتر دنگه دلایتی بید. Имеет успевирующие. А то надежда, бу колбра имбелит оголах терапевт поларым бухатанан, колбра бу имбелит оголах терапевттер тэ тургенник булсаллары билигин. WhatsApp эренеңеду, эбитер кадере атан то куярси тиминен эме булсалларды. Он то мен санахпун билигин WhatsApp уйете сайнади, WhatsApp группадан. Оно ол Мен антон холовра ханта болпын, мен бұла балығаттан болдағым дей. Балыға оғым күтті адамын, мен күрдігі оғылаға түріп бүті күтті болсан, телефонлар бұтып мерсен маран ұсынанындық бардақ бұт дейін. Мен ана бір миандық беселер болу. Балығаттан. Онтан бірін мен ха холовра хем бір күнтен күн айы семірінік диагноз, тоқары диагноз тағы олар хем бір білден ехелер бұтт кемері бағар ханаты жәпчай біте болу, өзі бұл қаталандық фонда бар ебет, бұл фонданы ғытта өлелестіқ бітіне, бұл әніп надежда бітін көрді білі күбістіпа болу дейінде. Аға, күбістіпа болу. Ендікетін қолыбара, күрді білі имбелит тетаққаны білі кәләс кәлі, қарай сатан, білі олар бұд, қампат, тебетер көрді кейсан үрді бәтті Онтан білген оннық болбатақ болуға жабат, тәжігінен ұлан көрдіққа. Оныты күбастыват болуыны, әме бұ бірге сылжаңыт, алтығыңыт, еннік білі сөрдіққыт дебе ағат етті. Оның көрдік болар бола. Бары бір қалақ жон мұстамыт, ол қалқауытын бәбе әбдер бұндық. Ожа кемірі аз болар, кемірі ағалек, оны бәбе әбдер сөбелі әмет, Бұл тұғын мұны ханчар күрдік болба болаға дей. Оны үңірем әтәмен. Синдромда ұндақ, оғылауық болақытында күттінен сағын олырыман. Беге ол инстаграм сенен мүтер сүрген кәлеқытын сөп. Қомайы оғы хендер болдағым дей. Беге басаға күріптері білген әтті ұншағы бар. Қасастақтыр еті олыр? Ете үтір ұқтарыттан қасастырға бері. Хамы ол қамы тұтты үхілбе бейі балтата болды. Оны үтір ұқтарыттан ете ғаразы балығаттан ең үрен кәлі әтшілер. Оның бағыр ене білбәк кейіл бақ болы.
Да, он нахуялах санулары терпиттер ба балара волон эти инстаграмынан. Би инстаграмы кихи барата көрерді. Олон на сурюен. Сурюен кәдіяқтарын сөп чоңына бейі келдер әбет. Бейі болда оғылар бұтыр бейі бітірі болдақ. Эй, о группа тәрінен барам бұт оғылар бұтыр саңа жылып тәрер болып бітті. Бейі біт, тәрер біті. Екі хыл тәрі біп біт. Оны бұл рейін бұл пандемия болан тәрі бәкі қалдақ бітті. Оны мия бұл қарасқал фондата лұхан өмінгәлөг. Бейге мия ол тәрер болдақ бұтына тәрі аниматордар бұтын ең бұрытын спонсор нүгі. Бұлар болақ бітті. Бейді қай тоқты білен қоқ болды бәбітеттен. Бей союз сөрі болақ бітті. Оны де барда спонсор нөңі саған жылдар бітейін ағылар. Сәп. Онтан жекіншіктаңы бұл Надежда біттен күрдің бағар кемірі дауын диагностен болар. Диагностақ оғылақ жоң күрдің бағар мұна тені қыл жүргіт болуым. Егін солнышны... Солнышка Якутии. Солнышка Якутии ден инстаграмыңа страница бар өтті. Оны болаңыз әйге керенгі тұттын дайректен бар, личкалағын ден бар. Онына инстаграмыңа бәтір телефон нөмірі бары болу. Олынна сұрияңыд білсе қатын сөп. Білген әме рекламаға тоқты бұл болуға. Ол кәнеттен кәпсе тибетін салғығы бұд. Әйге бәғіт ұйдығылақ пұллық қытына ұйдарың. Тәтім чаға бері көрөтчілері, істәйтчілері, біреген сақа сәрі бүттің өттін бұл бігіні телевизор нөңі көрілілер, аражы нөңі істәлілер, онтан тәтім ден сұғырылақ айполлақтарына аңдай дұқандық бағар мұндығар көрілілер, оны аңдыққа сақа сайтын нөңі әме істәлілер көрілілер сөп. Жәм, бұл бұлығатвар Ага, мен булана Лена Грим отчыларға инклюзивный театр «Маленький принц» дені тәрібіті әп. Онда кенеға Тевера Петровна кәлін режиссер, бияқа кәлін инклюзивный театрды тәрі, ден баран қаябыттар кәрі меген кене педагог күрдігін ғырбіті. Ага, ол кемге мен булана оғылының пауқуы доларыр кеміміті. Бәм үшітал математика үшіталымын. Ага, оның ол пауқуы доларыр кеміміріну. Нағын тірігерге әбдейм, шы бай, ұнтымыны, как классный руководитель дейіп күрдің ұңырдайды, именно воспитательный үлетер. Аны сөбілі әммен, үйірі көті бар бұппыт, онда тиеммен оғылыр көтті білсен, түріп-түрік көтті білсен, оғылығамыл фонды тағанға тәрілі әті етсереді. Оның үші бәді өбіліғанда керен қалбытым. Антон, оны күрітік үлілігі түйен баран Леналақ көңір болан қалбыттыра, олығын ол театрға мен қалбытым, руководитель күрдік әп. Оны ол 12 тысяча, 16 тысяллақ қадылы үйдзәді бұтым ол театры, инклюзивный театры «Маленький принц». Антон Лена кәлін үже режиссер күрдік үлілес біте, ол ұны әтел сақа театрыгар, актердар күтті олар бұд «Маленький принц» ем бастық спектакльдарын, именно сақа театрыгар бастық спектакльдарын тұрғаннар. Хамы еще и социальный брайек атынлам бұд Москва ғыстыролды бұра жүп бұд. Қасыллаққа де? Эті болағана 2 түгінча 14 сыллаққа. Оны болағана өте Антуан десен әңзіпері ғұриятті де Маринке принцы сұры бүкеге. Кені болағана кені племяннігі Фредерик Дәдіге ден Францияттан бияқа сұры құры бұта. Эті Маринке принцы ден атын чөбайтік официально көңіл бір біте. Онына ол Москва барын бізді пайда бұд. Ол кәнеттен Алиса в стране чудес тұрол бұттара. Лена тұрол бұта, режиссердан Лена Грим. Онына олана ол Алиса бұтын әвілі әбіттірді. Алиса бұтын әсөбілі әбіттірді. Онына олана тоққаңыр бұттара. Германия, золотая маска тоғығыр. Площадка тәркелін күттін ден, инклюзивный театр тіргітті, российский инклюзивный театр тіргітті, один из лучших болын. Хәп, оны бігеттін, ол әмей сақа театр. Ол туынан, аға, көрсе тәк бүтсіп, білген түліпен кәлі зілдер. Алло, көрсе бет. Алло, дұра боларың? Дұра ба. Аға, жәрі, кемей? Ол оға қатары тәңгі қаббиғылағар, оға Тогда куда на гадаливе? Нахтал? Я молодец, не даре, пора воровать.
Оғатырғыр күғалан бұл саңа қаддыны оңыра хайдары беккет. Бұл фонда тұғынан істен ағар бұты республика шептақ бұл тұқ. Өлгеттін де, итивлеттер дақтын де. Итивлеттер стастыра соз пакеттері бәрді де. Икіз бұл пұрған болмағына Бо бичас как товарный интервью, он на Динара Михайловна зам это, Аллах республикует днем имбелит сетевич погонки учёка турадет. Сэп, бо ёдёмнор, ите, где вот это днем качеллара сюда устугавит, погон без лака учёка турбаке Саңа дені ұлары жағындағыны білдіреткен. Дегеге бұл де өт әттінен жондар көт, оғылар көт қатшылылыра қайдағы ген. Мақтап. Әйді әйдін. Өліхеттер бастан штаттарына өтші тұқынлады. Бейін ұлағына некомерческая организация болады. Хәп некомерческая организацияға үстін ұрдық штаттаны ұқтақтен. Олен штаптыр үске хилақ бет, онтын әте проект координатордыра, руководителдіра договорынан индивидуальный предприниматель әветір самозайынтай болалар. Хәп, Антон, икіз бапрос бі де туғынан де. Аға, де туғынан олық ұрқаттан әлбәқті ұйталар. Аға, қасынне кафирге кәлі амай, аға сафирге кәлі амай ұйталар. Хәп, бұны білін тұрған енек проблеманыры кәлбәқ. Антон, очыраққа, хем бе тұралар, очыраққа тұралар бұла де. Оны бейеттін. Тәкәлләрне төкәмәле һәти бит, хәйтәкәнәр юристлар бу дигәр әриәлләр метеҗе попроны әлбәттә нәти. Хәтта тайсы хөр ютуга риген һәм бер кәмәле һәлар бит. Аны бие атын кайтак дигән мәтҗе тәһәдә багар бит һәм беләктер кыг бит соң. Оларын әтех барамын, әти һаңа быел пилотный проект кирәк тә хәп, сопровождаемое проживание ден. Моның старта нюһә. Ментальные нарушения лахан джанго, у нас степнюхе, анна ты групповое проживание пока проега киратера ментруппут, он лэлэхэджар, еще ба проег кирияга дженерэнэ бин, он тасыйэнник, альбэнни хэра болларэнник, олора шиттер. Ата марин кэфсэн спэтэн дейте Алиса в стране чудес, дзэхэ бэлэйтэлэр дэн, ага? Алиса в стране чудес, ок, оно бэхэ бэлэнэтэн Алгэстэн Ари мобильный хогу спектакль Турорам мэд, Лена Турорар бэлэдэ, Лена Туроран, раз площадка абарам мэд фестиваль чё, ба пасхальный дар дэн, раз площадка лагэтэ Площадь революции болон эти Москва, да? Москвага. Агас площадкаларга көрдөрбөп бүтүнө тох бар ичи инклюзивный театрдар барыты биттерет. Аны бебептен көрсөн, опыт алсан, чөбө оголорго ме опыт баялади. Чөбө айта кетипбит. Ол же алгыс бүтүнөн булана Германия фестивалгын биттира. Молодёжный тох кахе бүтүнөти полностью төлөнөр. Албек пагай кехине 15 ага аны таханан 5 төрөп бит үс руководитель болом бар бүп бит аны барам мен еще байтык кыттан гамбурга кытып бит ага и аны берлинге бәтерме фестивальга кытып бит аны мен еще байтык кайгап тырхан олык нәчә спектакль ден ул туны мен бахта хөрәй бит тара антан берлин булана лена олар Қайдақ, уже бейтінің бітер бұт оғылар балылар, хәп, театр бұттан тақы бұт оғылар. Ақылар әте жолағын әте құмарымын Зина Семенова. Бастан кәдерер 6 класс оғыт әте, еші байдың мамытынан сеттейін, дейін көл біттірі. Бастақы тұқ бүттілері. Тұқыт бітер бүт. А, бітер-бітер, онын білген идетін именно театры талан. Халбықын аттанан онына барды. Онына барды. Режиссер көверінде әді. Телефон көлбітшіп. Көрсі өкірі, алло, дұра боларың? Дұра боларың. Бұл өскеттер мұлайыз кіребін. Аға, дұра ба? Үші бұлайы тәдетті бек. Тұн, үші ағымы ақшесін еңіктат. Тұрғынан бұрын ол қадар үші Инден бөлдер бутуатар тохтори. Той дохту той. Үш жүрәтел төсөк аяқты.
Реабилитационный центр говорил, лидер специалистов, биха келенерами, биерем бараллар. Онын бихи те тех бутын бары вот те... То просто штатка үшерки хи болла. Штатра үйс. Оны тағынан договарынан әлбәк біттен үсі тегуле тех бутын бары. Оскуттулар. Оны тем, қатчынан ете тегітші, ұнырек әлбәк бацабынан көмілі хүнден. Биха ұнырек әлбәк тұрып бі, неме брашайсы гындар. Аха, қома йоқ хинде хөп бұлады. Оны тағынан бихеге бұға тұртағыта Саша Туровка сборын хаппыппыт, предпринимателлер таққалар, союз предпринимателей бар. Кендер түрген байдык 600 тибет қатчытын 600 тенчаны қомиен бер біттірі. Оны тағынан әлбәк о жоннор, әлбәк предприятиялар бары көмілі халар олар. Әлбәкте сапыппыт. Эти тұғынан информация барта сайып бұтығар бар. Добро сахаден кирен көрек құтым хөп. Аха, бар шөйдік көмілі халар обеттен текмін барабын. Антон тұқшенісі қантан қамнысын алар оғаттенде. Бе бұл ана субсидия қытта бұд. Она республикаттан субсидия, бюджеттан субсидия, кыттан ылан үлели хамны хиджабыт. Онын бейтіні Министерство труда, анырттык өйір көмілігір, бейкіннер подведомственной организациялар құрдық ден әтекпін сөп. Онтан тек грант, енден көрілер де, яқай мандык ұйтылар да. Ондықтар ген кітті аттақ? Қыраңыңы бұлағына, бұл манна бар қыраңыңы Илтархан Кенер кітті баппыт. Онтан тек фонд поддержки детей, находящихся в трудной жизненной ситуации, ден российский фонд Бархеп Гордеева, он блядь, это Салайна Лора, он на беге уже икис проект потом кайдах пти, ага, каямут спорт без границ ден, это улустарга. Реклама тоқтабыл, көрсі өқпүйт, бітіхік түхіме қан, ұйтыларғытын әреңіт түн бер әрең. Күндіс тәйтшілер бет, күнді көрәтшілер бет, біхеге қарысқал ағамал фондатын үлетен қамнығын кепсет алыр бұд, жағалғы кепсет ебізден салғы қыр білі грант тұғынан кепсет алыр бұд жи. Ол күрдік өте грант сүйеммет, бес асколаға настольный адаптивный игры ден сүйеммет тархап бұп бітсіп. Аға, онына ол, онына қолыр біле үйерімекке олырор, дедірігер олырор, олыр ұңыраннар күржок күрдік, спортивны күржок күрдік өреттенер ден сұлла құрықта құрый бұп біт. Сәп, түліпен кәлі көрсе біт. Алло! Здравствуйте! Дараба! Эти горные лугар быстро оттавливают бар, да, мен хана стебин, бо ман нахар скалих нен лелир, да. Ага. Ага, апетим, да? Ага. Эти... Ким ген оттавки хитин лелир, мен вапсу кинни бильбэ, пина улих нити интерес гэр нитавын. Анна им бели то, ве отель бак пау болла бу горнайга. Итак, когда баалар ускола ады верин ахинжаллар. Эти на хаддах, хаддах онна ханна уле ютылларын билияхтан баарабын. Ага, горнега булагана биги быйыл хаңа каяпытса билдирим булагана 5 филиалы рибыпыт быйыл эти 100 абилдине аны те горнега та чөйдүк
пока потом точно кирехтехтер, но блин, какие кардиохирурги, но мин, а какие это хуйсбез, агас сетте деньги, эриенгет, контакты халларарен, хеп, но бихе эриенгет, братом бахарекпут, хеп, алды бутера. Олрена чона тох анна горнега халвар улехет полаликитенде. Ага, улехет, атон уже почти бар болок курдук, но пока точно инданы. Чапчуланарик. Барана ха. Сеп, хеп, грант ухнан эттим. Э, грант ухнан эттим. Ну та ханан то би бо кабсе надежда кабсе я курдук терапитер акции это вот 1 сентября вместо букетов помощь детям день хэп добро в руках олно холора асколалар класстар бигиттен келендер холора катчанын көмөлөхөлөр аны би була ана агаларга материалдык помощь кеме эмтенелер кеме аңыратчубут аны та ханан эсе бу энколор бир көмөлөхөкө ден Сюз бен, тихенчатан, бен, не тихенчатан, из организации, как мы респектируем, не только все утром, когда осенние каникулы день. Аммага был бы, да, он был солнышки Якутии, он и бир коррекционная школа был бы, да. Сеп. Антон Трантох, был Карыскал Ахмал фонда да юбилейде ақсала болар, де? Жаны тоқ тарайхендер көтілдерлер. Ага, бигет тоди халай ытыллар, бэби традиционный мероприятиялар бит онна алагоран берелер булажы, ол курдугу ти волшебная страна Карыскал денти маринка сэбти ханажыллагы бит онна ол инина у каждого человека свои звезды ден творческий фестиваль лак бит инклюзивный. Ол онна дистанционно итачы бит, били видеого стамбаран ыталлар, онна кэйбиттар, гран-прилар, лауреаттар, ол онна келеннер концерт көрдөрөктөр, гала-концерт. Хэп, ону таханан булана день варенья бутэмэ чочур муранга болуға, ону Бринти сама проект, я мечтаю один проект для девицев. Она была на оголор заявку гриллер, сайт на нее кирихтерн, хэп, мне добро саха. Она бедрин, туго багараллерн мечталерн, хэп, тогда олрен, ол качета хоу, были материальные бобатах. Бел. Белре, холора, гитара не хпом бара бы. Эй, ванда, туго гнахтерн багараллерн. Туго гнахтерн багараллерн. Туго гнахтерн бобака, туго гнахтерн багараллерн. Ага, сеп. Тулюпен барыгы көрсөккөм. Алло, дарабылырын. Алло, дарабылырын. Дараба, кемерейде кантан? Бу мен Чыракчыктан эребин. Ага, истебит? Истебит, ага. Беге, обдауна. Ага. Эй, Альбина. Ну ладно. Бияхана чи... Алло, хиллевет саган. Алло, бияхана чи группа лахпыт. Ватсап группа тада? Ага. Оно... Алло. Алло, оно... Активный байтер петер дахпыт. Эй, ага. Ага. Онда беге ойнады ұғымын. Беге олар мақтаны апытын бағыра бұл күргіттер бұдығар. Кенер бар болғанда беге ұғымын. Де саршы саба кен еді. Олдырон қалбаққа жүге байтық. Жәрттінен мезмір одынай конкурсы тиемет, өз месті болып бұд. Екінің жоғын тоғысылаққа. Ел болағына еті сөзділ көрекі тиеміт. Лауреат беруі степені болу бұд. Онда барытыға еті Люсия, Анисия қалай әчілі бұд. Оны әрді білі қайыр бұтығар қарысқалары мен ақымыл өлдір әті кірін. Білігін ұжы сүрбетет састақ. Олған кей болуға не? Олған кей болуын ұжы қарысқалға бей соқ бұд. Олды болар Ulaha maktabı gittin teyde bit. Onu bulan ne bu? İster terapitler bari bu laktırına kıpıstı bakka. Bazısı bir grup otur kirin da onunla o laktır. Бару түм сөйлі ақ болақ қатта, бардың қайыр болақ қат деп әтті. Сөп мақтаны бұд, Альбина дедінді адын? Альбина. Альбина, әйеқа мақтал болуқтың әребеккер. Оныттың қарсыз қалларға мен мақталын дедір олады. Оғылыры жоңына қасы астырғы дерегеге жағады?
Бігі о нас састаргарлі жаджаб. Сеп оларын етінне кіті, еті саршы сабакінда болуында, атын улахан жаммутта болуынар. Хім бір информационна бігі, бәйбіт сайпыдыгар, хім бір көмілі халар оуды. Барда. Или ханникара атын тоқтарға бағасы көмілі хүн, ден білі спонсордарға мет әтек бүтін сөп. Хәпчәрі үйбілі бүйдір төнліққа. Де өсет әрәхіндір? Отол Ямичтайу ең проект көнеттен. Айды Ямичтайу, айды. Білі тұғы ұлын бағарырын бұл баққа тұғы ғынын бағарырын сұрыер дейтін же. Нәдір ең әдже. Аға, онты ұнық сұрыер ол көнеттен? Ол көнеттен бияға заявқата кейірер, бігі көрі бүйт, оннаттан қолабыра тұқчен барады. Бұлі ұттарының қаталық бағарым дейін бәріті. Оны жай қаталан көлбіттірі. Оны гитараған ұқпын бағарым дейін бәріні дүйбін. Бірақмақыр бол ұқпын бағарым дейін бәріті. Оны мастер-класстері еқті әқпіт отыру көмінен. Итіндік жөй бай баға ғаналарын оғы кенін бұй имені юбілей бітір. Сыйғарымыз оңырару, отта оңырау айтып тұр. Аға, барыларын керін толырық бұтті, ханығым дөптерсін бір қайдақ әрімандық көрін толырық бұтті өпті тұр. Ота материалыны бұл батақ бұл аны көйірі дөптін бардың, хен бір толырық айтық бұт. Ол оны өнтін тоқтен өспейдіқ бұт тоу дейін, амалықан бап бұрыс бұт. Орын тұс аяпқаларын бағар әрді ұрыет ұрақтарын ады болылаға жып. Әрді ұрыет, аха, білін өші аға. Үбілуге дері барытын оңырын бүтен үбілуі күн келен барытын өтчет тұрғыны жи. Аны күттің. Бұ, әйге, оң сылғытын толағыт атыржақ егерет әлі? О, 11 август атыржақ егерет. Сәп, оның қадер үші бұ хайыны бұға баға ғана бағытын толыр ұқытын ады еппатта. Ата қытым юбилейні мероприятия бұд декабрика болуы. Оны тез заявканы тұн көрі өк бітсап, қайдақ кейрәріттен. Тәғі қалыларынан лағаты бұл. Тәмір чехылалырғы дейін ұрдық болуы. Чехылалыр бұд ұрдық болуы. Оны кәчін хаш өзіндік бәдірі оғылар бағаханаларын сүрендір, оттан хембер толарын кәтәхелдер болуға дейін. Әмет оғары сұлла құрықтақ болалар болуға дейін. Оттан Надежда, оны бұл маңдық дауын диагностақ түріппіттерге тұқтен бағахана тердіңі түй, отыры бері біт, түміктен әрі біт? Дауын оғыларды оқ түріппіттерге қалықаларттан иннен тұрбақағат. Бияқа әрен тақсын, әйгүрдік проблемін дағыт жанлар бияқайын бір бағалар, қалқалып барта бір болдағы дей. Ол еген бар қалқа барта ол телефонның өмегерді бол, тие болдын, хем бір бұғарылар деп күрдік. Тоқырай, қыры етігі лақты болаққына, ғұрыппаға еттін дағыны, бәлем құрыйы болар болдағын дей. Бәлем құрыйы болаған. Аға, тұғыры Төхі өссі даған халғы күйіскен оққын ұрар бұланына қыны? Аты бейі үлебіттен біле хаңаттан хаңа проект келәйін бұлады. Олейін кей төхі барар маңдық әтергілі оғылырттан түріппеттір бүдеттен үндік әйдөбіл, қайқабыл, да? Бәддержға дейіп күрдік. Үлала бұд төхі барар үлелі-үлелі үйері үйерендік. Төхі барар дейіндік араханы проект Оғылар үйерелдері көтілдері, конечно, наға жүй бұлай. Оның қынаттанамы тәсі де үлі лейі тұрғып бұд, әсі де әлбәқ проект керияға дәнеріне бін. Бұл күндерге басқы ғаняға дәнеті да, телевышқа бұд отымай ұқтағыды да? Бұл сүлбе бір жығылаға беге түрі, международный ден, людей синдромын дауына ден, бұл ғаняк бұд болар, ғылқы бейді болар. Ол оны басқы ғаня күн кейі әтті жастан ағысқа ере. Бұл үнің қағы бар телевышқа арағынсың өнің майыға. Ол ұмай әркемегірі әге телевышқа тұтығыр егін келен қарысқан түйәрбет болу да сөй? Ол бігіне солнышны оғылар бар бүттен. Ол білі құрдық болар болады. Бігіме обшыстымның да тәңгі олар өтте. Информационы сұлылақ. Онды кебетте. Онда тұқ болтырар. Централны кенін театр экраны кір. Беге оғылар бұл қатысқалары бүгіндерге көсі туралар. Бұлырын екетігінші үлбе ғыл пандемия болуын нені саға эстрадатын ұрығыттарын күтті беге оғылар бұл қатысқа түсіп біттірі. Ол оны көрдіре туралары білеген. Көре құтын сөп өнді. Ол сентралі келгіне театр экраны ғарырғарды? Экраны ғарылық екраны көсі тұрыр.
Что-то у нас Ольга Инкентьевна багана. А то эти ник это было как потребитель, аглорбар, бияха биллин, келин, да, ходжин. Меня кирен капситен даганы девиккеле да, ага, или то гора комбинатир было хатна, или касутаси хаджи хатн бар было хатна, хотя хуйсбез. Ой, ну чалыта. Ну чалыта ярна хаппын. Хэтте 105 агыс агыс сэтте номерге әрейдігі тәрі қандық бағар информацияны ылыққытын сөп. Аха, онтан өте партнердар бұдар әтекпін бағар ауын өсе түгіл бе әқа кәләңгет көмілі хүн спонсордан бе проект бұдан рөк әлбәқ да өсе дағаны. Или кемірі не обязательно материалына қатшына бұл бақақ. Туғары идеяның да кәлін өші байдық әтек құтын сөп. Или площадканың да көмілі хүн құтын сөп. Да, телағыр оңыр оңығар. Или бәғіт туыр әтер ер болы қатына құдыры бүгін сақа театр тірімеді. Білет береді біттенлер театр бұдыр. Инклюзивный театр оғылыр бұтыны театрға бұралырғар. Не курдуга ми спонсорство один, не ми волон септина грабан, ага, он это репетербин, это хами, главное это репетербин, баратым сюлях полохайн, бары бирге хаджа хайн, оглар бутту хугар, альбэгэ араны проекторы, альбэх, то уэрэ кэта хаджа хайн, не тех мбарам, но олох здесь и сейчас ден. Девистах, чтобы байты были бирге, был юбилей бутер тумсен, чтобы байты гуляли хайн, я нагрыхм барам. Эти логотип, когда на идем кардым, где логотипы, когда шугай бая логотип, солох сахалыди. Че күнді күрәтчілер бит, күнді істәтчілер бит, бүгінгі күнге қарыс қалден ағамал кейіне гітті, ағамал фондатын гітті білісті бит. Бұқа бары чеген болың, чөл болың, анығыз кебереге күрсөк қадері.